Panie, wierzymy w Twoją obecność i prosimy Cię, wspomóż nas swoją łaską. W otwarciu serca, umysłu, byśmy spotkali Ciebie, oddali się Tobie, zawierzyli się Twemu sercu. Wspomóż nas swoją łaską w tym czasie modlitwy. Prosimy o skupienie, otwarcie serc. Skłoń nasze myśli, uczucia ku Tobie. Naucz słuchać, modlić się, rozmawiać z Tobą. Prosimy, przyjść z pomocą w naszych potrzebach. Niech ten akt zawierzenia się Twojemu sercu, poświęcenia się Najświętszemu Sercu Jezusowemu zjednoczy nas jeszcze bardziej z Tobą. Módlmy się wspólnie w jednym duchu. Panie Jezu Chryste, oddaję się i poświęcam Twemu Najświętszemu Sercu. Poświęcam Twemu sercu moją osobę, całe moje życie, by czcić, wielbić i miłować Twoje serce. Dla nas na krzyżu włócznią żołnierza otwarte. Chcę należeć do Ciebie i czynić to, co się Tobie podoba, Panie Jezu, ponieważ Twoje boskie serce jest pełne miłości, serce pełne miłosierdzia. Ratuj nas przed atakami złego. Ochraniaj, wspieraj i prowadź, bo w Tobie pokładamy całą ufność i naszą nadzieję. Serce pełne miłości. Przygarnij nas do siebie i spraw, byśmy zawsze doświadczali miłości Ojca. Niech Twoja miłość, hojny dar Ducha Świętego przenika nas, byśmy nieustannie o Tobie pamiętali i Ciebie, Jezu, naśladowali. O boskie serce Jezusa, poświęcamy i zawierzamy Tobie nasze dziś, naszą przyszłość, nasze jutro, modlitwę, drogę wiary, a przede wszystkim trudności, kłopoty, zmartwienia. To wszystko, co jest dla nas niepewne, gdzie budzą się nasze wątpliwości, gdzie widzimy jakieś niebezpieczeństwo czy zagrożenie. Boskie serce Jezusa, poświęcamy i zawierzamy Tobie wszelką niepewność materialną, życiową, trudności gospodarcze, rodzinne. Zawierzamy Tobie wszelką słabość. Poświęcamy Ci przyszłość naszą. Boskie serce Jezusa, bądź naszym domem, schronieniem i ratunkiem, bo tylko Ty prowadzić nas będziesz szczęśliwie w pokoju i radości. Amen. Jezu, przynoszę serce me, przemieniaj je zgodnie z wolą Twą. Uczyń je według
zgodnie z wolą Twą. Uczyń je według serca Twego. Tyś drogą, prawdą i życiem. Boskie serce Jezusa, przebite włócznią, zawsze otwarte dla każdego człowieka, pełne miłości i miłosierdzia, poświęcamy Tobie nasze rodziny, rodziców, rodzeństwo, małżeństwa, dzieci, synów, córki. Poświęcamy Tobie domy nasze, prosimy Boskie Serce Jezusa o zdrowie w naszych domach, o ochronę dla wszystkich spraw rodzinnych, by nam nie brakowało chleba, byśmy mieli pracę i płacę, byśmy mogli utrzymać gospodarstwa domowe w pokoju i miłości. Poświęcamy w szczególny sposób dzieci, młode pokolenie. Boskie Serce Jezusa, miej je w opiece. Panuj, udzielaj łaski zachowania wiary. Udziel dzieciom łaski modlitwy, by płonęły wiarą, by chciały się modlić. Boskie Serce Jezusa, ochraniaj wszystkie spotkania rodzinne i prace. Otaczaj wsparciem nasze troski. Uświęcaj naszą modlitwę, by domy nasze były miejscami modlitwy. Pomóż nam znosić trudy, cierpienia, przeciwności. Pomóż nam znosić wszelkie kłopoty, problemy. Pocieszaj nas, Boskie Serce Jezusa, pełne dobroci i miłości, dla nas zawsze otwarte. Zawierzamy Tobie przyszłość domów, rodzin, wszystkich spraw zawodowych, relacje w rodzinach. Serce Jezusa pełne miłości, gorące ognisko miłości, pokoju i zgody, daj mądrość i rozeznanie, łaskę słuchania i odkrywania woli Bożej, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Boskie Serce Jezusa, ufamy Tobie, poświęcając nasze rodziny, przyszłość rodzin, przyszłość tych spraw zawodowych, finansowych, gospodarczych. Szczególnie prosimy za tych, którym brakuje pracy, chleba, którzy szukają pracy, zostali zwolnieni. Błogosław, błogosław nasze domy, nasze działania, naszą pracę. Udzielaj pokoju, ufności i mądrości, byśmy słuchali bardziej Boga niż ludzi. Naucz nas znosić wszelkie trudy, niedogodności, cierpienia. Naucz nas wytrwałości, cierpliwości, ufności pośród licznych kłopotów i zmartwień.
byśmy nigdy się nie zniechęcali, nie ulegali smutkowi, ale mieli nadzieję, kotwicę duszy. Bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Jezus, objawione serce Boga, najczulsze, zranione dla mnie. Jezus, objawione serce Boga, najczulsze, zranione dla mnie. Jezus, objawione serce Boga, najczulsze, zranione dla mnie. Serce Boga, najczulsze, zranione dla mnie. Zawierz sercu Jezusa troski osobiste, domowe, rodzinne, zawodowe. Zawierz sercu Jezusa wszystkie kłopoty i trudy. Włóż do serca Jezusa z zaufaniem, z oddaniem. To wszystko, co Cię niepokoi, martwi, smuci, to, co wydaje się ciężkie, trudne, to, co wydaje się niemożliwe i co Cię przerasta. Najświętsze serce Jezusa, poświęcamy Tobie także kościoły, parafie, gdzie się gromadzimy, gdzie się modlimy. Spójrz łaskawie na kościoły, parafie, duszpasterzy, gdzie się modlimy, gdzie przeżywamy mszę świętą. Poświęcamy Tobie także naszą wspólnotę, wszystkie spotkania. Zbawicielu, wspomóż Kościół nasz, byśmy zawsze mogli uczestniczyć w Eucharystii bez ograniczeń, bez segregacji, wolności, sumienia i wyznania. Prosimy Cię, boskie serce Jezusa, o ochronę dla naszych kościołów, dla naszych parafii, by zawsze były otwarte, by kościoły, parafie, nasze wspólnota były domem boskiego serca. Najświętsze serce Jezusa, króluj i błogosław. Błogosław kościoły, parafie, wspólnotę, duszpasterzy.
abyśmy mogli karmić się Eucharystią, Słowem Bożym, Chrystusem ukrytym w tabernakulum. Boskie serce Jezusa, poświęcamy Ci i zawierzamy wszystkie sprawy naszej wspólnoty i pytania, które mamy. Poświęcamy i zawierzamy przyszłość, którą będziemy też rozeznawać. Wskazuj drogi, daj odpowiedzi, udziel światła. Naucz nas trwać mimo prześladowań, cierpień, ograniczeń. Boskie serce Jezusa, udziel ufności, byśmy się nie zniechęcali, zachowali skarb wiary. Przytul nas, Jezu, do swego serca, pocieszaj, daj zdrowie chorującym. Podnieś na duchu cierpiących i strapionych, ocieraj łzy sierotom, wdowom, samotnym. Ocieraj łzy pokrzywdzonym. Boskie serce Jezusa, niech objawia się Twoja miłość dla tych, którzy potrzebują pocieszenia, udręczonych, zgnębionych na duchu, poniżanych, wyśmiewanych, pogardzanych. Boskie serce Jezusa, przyjdź i racz nam błogosławić. Duchu miłości, wylewaj się na nas. Z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Boskie serce Jezusa, poświęcamy i zawierzamy Tobie całą Polskę, szczególnie biskupów w naszej Ojczyźnie. Boskie serce Jezusa, udziel im rozeznania, mądrości i objawienia, by zgodnie z Twoim rozeznaniem mieli odwagę chronić Kościół, bronić Kościoła, bronić Ewangelii. Boskie serce Jezusa, udziel biskupom odwagi i mądrości, rozeznania. Boskie serce Jezusa, powierzamy Ci całą Ojczyznę, wszystkie sprawy Polski. Serce Jezusa, żywe,
pod postacią chleba, utajony w Najświętszym Sakramencie. Prosimy Cię o uwolnienie Ojczyzny naszej od wszelkich wpływów zła, od złych struktur, od wszelkich wpływów nacisku z zewnątrz. Boskie serce Jezusa, uwalniaj Polskę. Poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, aby była wolna od wszelkich nacisków pozapolskich, z zewnątrz, by była wolna, niepodległa, by mogła sama o sobie stanowić. Poświęcamy Ci rządzących. Udziel mądrości im rozeznania, objawienia, boskie serce Jezus. Modlimy się za sprawujących władzę, by podejmowali dobre decyzje, by nie ulegali wpływom zewnętrznym, szukali prawdziwego dobra dla rodaków. Boskie serce Jezusa, poświęcamy Ci wszystkie dziedziny życia narodu naszego. Władzę ustawodawczą, wykonawczą, sądowniczą, na każdym szczeblu sprawowania władzy. Boskie serce Jezusa, Ty jesteś naszą nadzieją, naszym ratunkiem. Ochraniaj Polskę, naszą Ojczyznę, nasz dom, byśmy mogli wieść życie ciche i spokojne, by nie brakowało wolności wypowiadania się, wolności poglądów, wolności przekonań, wolności wyznania i praktykowania wiary. Boskie serce Jezusa, udziel Ducha Świętego wszystkim Polakom i odwagi, męstwa, by nie ulegali presji tego świata, by mieli wewnętrzną mądrość i siłę ducha. Boskie serce Jezusa, wszechmocne, wejrzyj na sytuację, w jakiej jesteśmy. Serce Jezusa pełne łaski, pełne miłosierdzia dziś poświęcamy Tobie. Przyszłość naszej Ojczyzny zawierzamy. Ratuj nas. Ratuj Polskę. Ratuj naszą Ojczyznę. W Tobie nasza nadzieja. Tyś jest jedynym ratunkiem dla naszego ocalenia. Serce Jezusa, króluj. Serce Jezusa, otwieraj oczy rodaków naszych. Ulecz z wszelkiej obojętności, znieczulicy, poddaństwa, zniewolenia. Serce Jezusa, uzdrawiaj z wszelkich chorób, obmyj, oczyść, weź w opiekę. Prosimy Cię o ochronę, o prowadzenie, o mądrość, o wytrwałość w wierze pośród różnych nacisków i trudności. Boskie serce Jezusa, w Tobie nadzieja na naszą przyszłość. Prosimy za dzieci, za młodzież, młode pokolenie. Za przyszłość Polski.
Króluj boskie serce Jezusa i zwyciężaj na chwałę Boga, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, a daj nam wcielone. Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twe. Swoje wcielone nam da. Nam da. Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, a daj nam wcielone. Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, na swoje wcielone. Matko Boża, nadzieją nasza, Matko Kościoła, zawierzamy i poświęcamy Twojej opiece Ojczyznę naszą. Jej przyszłość. Nawet wtedy, gdy po ludzku nie ma ratunku, Ty, Maryjo, jesteś nadzieją dla Polski. Ochraniaj od wszelkich form zniewolenia Ojczyzny. Maryjo, Królowo Polski, w tej godzinie apelu, łącząc się z Jasną Górą i z wszystkimi modlącymi się za kraj, Tobie oddajemy losy Polski. Udziel łaski jej wolności, niepodległości, niezależności. O Maryjo, przyjdź z pomocą na ratunek. Prosimy Cię o ochronę i wolność dla naszej Ojczyzny. Maryjo, prosimy Cię, by wszyscy rodacy mogli spokojnie pracować, by nie byli do niczego zmuszani, wolni by byli od nacisków władzy, od presji tego świata. Maryjo, w Tobie nasza nadzieja, nasza ochrona.
by dzieci też nasze w szkołach były chronione, młodzież, Królowo Polski, ochraniaj przed tymi, którzy wyciągają ręce po dzieci i młodzież. Daj im łaskę ochrony Twojej, Maryjo. Szczególnie tych zawierzamy, których się straszy w pracy, których się zastrasza i zmusza. Maryjo, Królowo Polski, nadzieja nasza, ochraniaj w tym ucisku różnych ograniczeń, segregacji. Wskazuj drogę, jak wytrwać. Ty jesteś arką schronienia. Ty jesteś ratunkiem. Ty jesteś jedyną nadzieją i ochroną naszą. Matko, ratuj. Matko, zwyciężaj. Matko, króluj. Matko, poprowadź. Daj odwagę i rozeznanie, męstwo i siłę wszystkim Polakom. Prowadź nas do Jezusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Maryjo, ukryj mnie najczystszym sercu Twym. Zamieszkać w Tobie pragnę, w ramionach Ty się skryć, w ramionach Ty się skryć. Maryjo, ukryj mnie w najczystszym sercu Twym. Skryć w ramionach Ty się skryć. Maryjo, ukryj mnie w najczystszym sercu Twym. Zamieszkać w Tobie pragnę, w ramionach Twych się skryć, w ramionach Twych się skryć. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom.
w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki. Jezus, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Do nas zniżył się Pan, by serce swoje oddać nam. Do nas zniżył się Pan, alleluja. Jezus, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki. Jezus, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Do nas zniżył się Pan, by serce swoje oddać nam. Do nas zniżył się Pan, alleluja.